Түкейхенен сахасыра информационной берине көрегіт студияға Татьяна Филиппова Лалибин сүрін сонунтан. Африка чумата турбут регионнартан оту тейіне атылығыны қачықтықтыра. Навигация бітіре ағайық қонып қалла, уынан тағағы терді бұлана ағуын алта сылай алты бірген болла. Сахасырегері эпид балығыне ұстук Айса Николаев ковид утар өліға туғыланнар республикатағы суғалы штаб мұнияғын ұтта. Керебели сирдер народ бюджеті бірайек иінен олыққа кереллер. Джон Күлейдір сынгенар местелері әлпір. Опера уна балет сударствованной театра Приволжской федеральной округынан кен қабаннақ гастролы түмектенді. Сахасыринеға кен бұбардыр қамығыя үскін ұтылы бұд коластағын бүтәхік тәқтімігін тағарда. Евгений Федоров бірісті бетеллеғ кен бұбардыр қамығыя челеттері коластағын протоколын бір сананан ұлыннылар, етен өтімігі жүгінәғінен ақтылар. Санатар болыққа бұйылғы федеральный парламент ақсыз састабын бұхарыға сахасырин бұбардачыларын бейхентен тақсы бірғына күтінна. Бұ бес ұллағы көрдіріттен үз бірғыннан үрдіктен мұнияққаттілер. Маны сәрге коластағын түмігінен кербіт үнсүйлері сайыбылы нелары хамыгыя бардын көрөн бирэметигер сөптө агапети берди. Дойду президента Владимир Путин Россия лохтоохтурун Госдума выборын кемигере олоққа көхтөх позицияны көрдөр бүттерин хин мақтанна. Бу выборга Джон Келите бихем бир сылай 6-10 суотай бірхынға тегнехер. Көрдөрі 2-16 сыллағар үрдік. Джон Блас үрдікі бересі бетеллеқ органын талыға петнестәқтік сығандығара итинтен көстерден президент етті. Манитенге Илдар Ханайсы Николаев республикалық тоқтырғар аспыт бұбарға көқтөқті күтті бұттарын ехін мақтанна. Кені төхеда ұстық эпидемиологическай балығынге бүрюкен тұрбұтын ехін 330 тұхыншаттан тақсы сахасырын олық тоға бұбарға күтті бұтын етті. Манисерге Илдар Хан участықтағы қамығы еуләхеттергер әме мақталын білдерді. Үз күннәғ бұбар ұстата табығастағы ұслобия тәрілілен бұбар сетихелі ақты Ұллы сытыр регионларға Африка чуматы туран, итесердерден оту тейіне атылығына қатшықтықтыра. Бұтығынан бірбітілістіба бірседетінің солбуятчы Михаил Никифоров от бұланығар туғыламбыт брифин кемегері хетінлерді. Ол күрдік бұланларын хетті 10 ағуын бірген долар бұт ұлыстарға оту тас региондан келлерері атылығары бабуқтыра. Арай бұлантан ағары қалан ер томпо, ұсалдан итеніне чурапчы сорохны хелектерегер бапроғы ұрытан көрін сөптөх бұхарыны лықтыра. Санатар боллаққа республика көрдінен қағайыстывалар бір дилән жон 3715 тұхыншатан тақсы тонны оту білімнәділер. Бұлан ағуын 2 бірғына толла. Бүлі, үйәхә бүлі, амма таатты ұлыстыра оту білімнәхіне үшіге көрдірілі әқтірін Михаил Никифоров білетеді. Білігіні тұрғынан тәқағасты министерстветі оның кәкке бұлас органлары бұл амур олығыттан, Забайкальске крайттан, Магаданттан Республика исеттігер бұл от келдерейтінен өлеге қамның әйдебіт. Олғынан бара манна кәкке ограниченелер бағалар, ол құрдық эпидемиологический ситуация бұл субъекттарға ұяйы олары етір, онына өрәнірір. Еннегінен беге маннық бұхарыныларға бұланы бұт, ол құрдық бары муниципалитеттер, бары бұланыларын сеттонтан таққа сүрінінен ағуған бұрайын атылар бұттыр, бұл субъекттарттан оту ағылық бұт соға. Барыларға ұнутыр болуысыны, онына атын ұлыстарттан әрекелдерейіне көңілі өкпет. Атын стас субъекттарттан келдерер ұрайынлар бұт, бары қоға төдінен аңырыншыңын өкпет, тоғы таққа маңына ұт бұтқа дегі ғайық, әте ұсалдан томпо, частишне чүрапчылуға Авелі Сақыраны тердебет бүтәхік чақшытынан Сақасыргері 10 ойыр бахар қалла. Суыккегер ағы суоту ұмылардылар. Саңа бахар өске әбәті. Нәхеленелек бұнларға күтталы соғыр от соғы. Бұл сайын ойыр бахарытын әмсіғалі әбіт ұлысылық тоқтырын 400 бөліғі бүгін Волгинскай ден санаторига сыңнені көтті. Тынар органы онына сүрек тымыр үрітін әмтір. Владимирскай обла санаторигар ғорнай онына томпол ұғығар оларар хүрбе кейі сыңненіға. Путевкалары социальный страховкалағын фондада берді.
Усолуна нарыйоннарга 931 тыгынча тонна олого жағы хачыр тағас тердилінде. Олы бетер ағуан 6 сыйлай 6 бірігіні толырдылар. Бұтығынан бүгін бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников ғытта болбуд мұнияққа, нәхеленне олығыр жағар күттал суық болудың хачыға сударысыны комитет берседе әтелі Дмитрий Лепчиков ехтенерді. Сыллағы бұлан барта миллион 715 тыгынча тонна боллағына навигация сағланығыттан 94 сыйлай 7 бірігін толла. Артикул устырғар барытын кәрете тейбиттер итинтен хеттон хетте бірігіна местетігер тіксерілі біт. Дмитрий Садовников ұс майылу ғығартас чоғу онна теплоэнергосервис терілтіға яны рүхінен небі Нижнеянскай ұс күйгі қайысқанан социальный солтылақ ағы өлі болжоғар тердеге болғымдыны күйірдергетті. Бүгін Елдер Ханайсен Николаев ковиду тарайулаға тұхуланары республикатағы сухалышта мұнияғыныытта көрсігіге муниципальный тәрелелер онна қуарат ұқырықтарын бағалықтары кітынылар. Сақасыргер эпид балағыне ұстук Роспотребнадзор ихтенеретінен күн бүгін 710 кеге коронавирус табыт. Жүкулскайга 102 кеге аналихы бекергенмет. Итені серге хүрбе үс районға ұлжыбыт жон бәлетенер. Улахан көрдіру алдан мирней сунтар ұлыстаргар бар. Регионға реанимация салаларгар сүй сүрбе хетте кейсетар, олортон отыт кеге ұстук тұрқтақ ивыл апарака қолбамыт. Мұнияққа әсе Николаев икене елі ұстата вакцинацияны, ревакцинацияны ағарға сырдатырулені күйірдеретті. Оттон аспыт неделені кітті тәңне атаққа коронавирус табыт кеге ақсаны 10 хетте бірғыннан ұлаппыт. Ұстук тұрқтақ жонақсаны 19 ылы хетте бірғын үрдебіт. Итіні серге мұнияққа етенер биттерінен орве, гирип, ырғыды өрі тұрбыт, онын бары тірілтелерге жон температуратын контролдурулі күйірігі. Чурапчылу ғығар коронавирус саңа инфекция тұрсатулу әлбен суғалыштап мұнияған бағарытынан үс оскола тастан өреқі көсті. Контролдур әрейделері күн ақсыны тарға жағал тағысты. Бұтығынан ұлыстағы корреспондент Андрей Илларионов сюжетігер көрін. Чурапчылу ғығар қамсы ғыры тарғыныта күнтен күн әлбей тұрар. Ол көрдік аспын неделіға 105 кеге бұл ғырыға сұтылында ден бәлетінер. Онан ұлыстағы оперативный штаб кәкке жағаларылан ғырыны ұтыры өлек үске айтылдар. Ғырыны бақсуға бір сүрін оролы Джон Сергей Сарахтактик тұттан дұрғыбетін қарыстыр мерелері тұтыған сылдейді ұлар. Мұныға ұлыстағы административный қамайыны күтті полиция отделін өләйеттерін Роспотребнадзор өттіктен тұстағы өле барар. Бәғайыңыттен сағылан аты ерген тошқаларғыр общественный серге әрейделері көнақсын үйталылар. Бүйінгі күн тұрғынан 3 тошқа аз статьянан 15 бұрын протоколы ұлынны, 15 протокол донысты әсіреддіге, 3 протокол юридиске әсіреддіге, 7 протокол граждандарға, оны мировой суқы ұтылынны. Су түксе сәреті мерені ұлбыта. Сүрін кәхелер тәрілті өліхеттерге маската, перчаката соқсыл жағынлары болыр. Кәлін жон өйден дебілдері тұтығар болыр. Административный қамығыя юридическе серейдері контролу рәбіт болдағана полиция отделін өліхеттері бердилен жону нәйленені көрер істер. Неделі ақсын рейделер болалар административный комиссияны күтті. Онын Российская Федерация административный кодексатын 5.6.1 статьянын маска тоғау жонлары протоколы бұд. Бұлырын 6-14 кеге әппетінеске тардылы бұта, отудағыға предупреждение берілі бұта, Чурапчатағы районы суытынан бұйыл бұғын бір протокол толла, хүрбет өрді предупреждение, онтын атына штраф болла. Штрафа тұғыншаттан отуд тұғынша адылы ден. Күн бүгін ұлыс үс осколата кәтәқтен өріқі көсті. Кафелардтан, остолбойдардтан Надир Джон ағылғы закағанан тастан ұлаларығар жағыл берелінні. Бұл көрдік, үйірі тарғанытын ұтырар тұғыттан, қаз бірде кеге әпетінсақтық сығыннаған бұры бұрауланы тұтуған сылдар бұтын адалақ. Андрей Илларионов, Анна Семенова, Саха Телевинията, Чурапчы. Қаңала сұлу ғығыр бітегі күйісіне елі ұстата жағнабыт кеге ақсаны әбілініне, аспытны елені ұлар боллаққа 15 ағам састақ кеге коронавирусқа сұтылы бұд. Білген мұқсығылыққа инфекционной салаға 31 кеге сытар, 4 кеге жүкілскай қоракқа әмтенер, онына 100 кеге жетігер оларын тұрғын көнірінер. Балар істергер хүрбе бейе оғы. Онтан бұғыны ұлы бұланы ұлысқа әтті 15 сылай ағыз бұрыған тұлбыт. Сүйіз бұрығыңа дейірі үс аңар тұғыншаттан тақса кеге вакцинацияна ағыра ерденер. Сүйіз бұрыған бұланы ағуын бұрығынтан толырдулар сейіне Чықалов, Тумул, Игіт, Күгіл үрие онына қачықады. Негелектері, оныттан оны жүгағадылар ікіз жөппен көрдім. Первый жеппен, уедей, он на титары.
Утахала не хечилер бугунях, не глините, тем тюхтюр, он на Покровской быт, он и без тех. Бүгіннерге Аммаға Саха Республикатын экономикаға министрі Майя Данилова өлеті. Кене тұтулла тұрар әбиектерге үлені білісті. Сехили Тамары Сметанина кепсер. Министр өлетін Амма негелегір тұтуллықтақ социальный әбиектер анал местелерін көріптен саалады. Ол күрдік бастан негелегі түн бұпырғынан болар саңа поликлиника местетігер сұрытта. Поликлиника на 200 посещений в смену в рамках программы модернизации первичного звена здравоохранения. Со следующего года начнется проектирование, и как только оно завершится, начнется уже строительство новой поликлиники в селе Амга. Ике самый китагилях объегнен Леонид Килинская аднан лицей болар. Саны лицей тутулутун негленне трошсу бутаратта. Билген лицей уйрне ачилере төт сиринен көхе сылджан, ике смена арықсан уйрене сылджаллар. Усюс, это там такого был киде бар, а то условия, конечно, тут здание не нервит. Здание на выборте приспособлены, были бы другие реком партии дети, районы дети, он был не приспособлен, мастерской приспособленный зал. Я бы на то кластер, бы ты не то на это барло вот барто была, были икли стюки, я ханам кабинет торговлен, он остался, он усимер. Антон, бы то на дано, вообще санитарный, то на ходит не петевет. Гиль. Онтан саңа биектер амма негелегерері болбаққа, улус негелегтергер әмегі дылалар. Күн-бүйінгі әңілді дәғат бәға биект тұтылды тұра құлқындық абаға школа са тұтылды тұра өнеске. Бұл кирек, үліға кирек тәқ, әтті 15 месілі әқ тасы ұйан жеті тұтылды тұра. Онын тәте әпінің құды некевіт бұламы дәсіл бәқ, Мантаханан бүгін Майя Андреевна музей тұтуллық тақсерін әмек үрді әйтті. Бар қалғалыр күтті білісті әтеніне әнеке бұланнары торымнаста. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Саха телевидениеті, Амма. Жүкізгай қоракка 2016 сылтан сағылан көңілі суық сердерге тұрбыт арас улахан әбейеге темір ғарағы көтірен растағын өлеті тәрәхін әқтік барар. Аңырдас бұйыл 200-тен тақсы бейек телден көғыр әті. Тұстақ өлі түмігінден келіңі кемге кейін қорат жерлерін тәлге әтті суылар тастыра білдердік рағырды кен әті. Сихили Павел Никифров көпсер. Сайсары оқырғыр бекетов ұлысыдығыр өтірінен көстіпетек техникі кәлін, көңілі суық сердерге ұлды тұрорылыбы темір гараштар қағайыттырын ұлғанлық долғытты. Дженгер гараштары бәйгіт күйіскітінен әрді қарайын ден сәреті ұйанар. Оны сорох жон қоңырутығыр дұқылау бұд. Отчатығыр жылком сервис ден тірілті тиейерігер әреті ер. Үңіріті соғы ғылжыттары көрін темір гаражға айқата құрқытын әрі саба бүрінәді, балаған ұйын тұмны сарсыр дата бәр чарасық таңнан тағысты. Сайсыры оқырғын ұправатын бересті бейтінің күтті әлбағы кәпсетін жиыланы сен бұхарысты бұғылақ. Әне гаражғытын латтығынан сәретейін бер біттірі дұманны? Бер біттірі болу, қырбет Кергенін тоғай дәттен біл бәтәй, маңның сәретіпе біттірдінен жағай батағай. Тоққа жара, ұлысқа үлелейін жар. Санаттаққа жылком сервис тәрілті ұправаны күтті ұқсы үлелеген баран, көңілі суық сердерге тұрбыт гараштыры қарайыр. Бұ гараш қағай күті тақсы бұтынан сүбәстен оқырық преставителі бүгін күнін аққа аққа астатылыр. Оның Әбиегі ұлар болды бұд. Онтын атын әбиек қағайыны мәлігер, онын баз білетшігі барар сір бағаны үйті болды. Дженгер бұ бекетіп ұлысада 2-тіңінші сүйілбі түйір сылғы тиен, саңа асфальт суолланан, таз жерлер жәндейін, қарақтан сұйғыл бұд күрдік атын қартыны болуқтақ. Оннан аң біліңеттен растағын білеті барар ден тұтуыны ұйтар тәрілті өлі А то уже үлі барда, кетайынша үлбі ғылғадылы, уже үзде тұтылында, бұры еңгі. Бұйыл үйтір дүзде бітін тұтан сағылықтақпыз. Бекетов ұлысыға бұл кетайынша үлбі дүйт сылықтан үнне тұтан сағылығы бұд.
окружной администрации комитета был бегетово голуном рухтах. Суолон холлуахтах, растахан барыхтах. Онын церетинил быт гараштах кахайттар эметахсан управалы хитинкетті бертель бағы капсеттілер. Бейекенін қаянды лық быт тиеймен генерендердилер. Сайсыру округар байылғы бұланғы улахан бөдан салан бұхылақтахалақ, сүйсуан сетті бейегі растықтах тәрдеті бұлан бұхытын. Онтын бүгінгі сүйхін растатлар анды уан сетті қалы. Онтын бүгінгі тиейінді бі гараш атыттарға холобур болар, холобура. Манна сәрәти алан сыбаталар, аяталар сен бір қағайын бәйті әрдеттен жағаны ұқтыстақ. Темир гараштары жылком сервис тәрілті окружны солға улахан объекттері қарайар урар сергерілдер. Онны күн бүгін ағыс сүйістен тақса гараш, киоска, контейнер бар. Мантан кәлін объегін төннерер кейі қону қайы ағылы бұд ыстырабы. Оны сәрге чағынын ағылын тиелден кәлбет Роскотын барытын ұйынар әрденер. Оның әрі әрдетіне управаны күтті жөрелеген көңілдіяқ сірі болар ордық. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Джокускай. ГИБДД үләхеттері кейін қорақа саңа өрек жыла сағыламытынан, онына солғы сірақтағы болуын еделетінен себәстен арас тәрәхіні ғыталар. Үләхеттер күннеті өрек қығаларын аттығар солы бір-беркелелілер, олырғанан класс частырын орылыр. Оны тәңе пешеходыны переходеден аттамыт акцияны тәрелілер. Үләйі итінен әрі бүппет, Хотугулу Линге Федеральный университет студентларын кытты. Кыттыған кейін қорат сырылақ участоктарғар аяны кәтелілер, ағын ержонға листовка түгетелілер. Онна бұ неделеға бұ хүлбәт чығылатын хүлбәт өт чығылағадылым неделе безопасности ден бола тұры. Әбетін бүгін хүлбе балағанын хүлбе бір чығылатығар единый день безопасности дорожного движения ден. Ол олар чәрчелерінен барты қолбан бұ бүгін акция өте тағысты бұд. Бігені кітары бұ студенческай отряд, ДПС студенческай отряды таққан үлелігі ғыджар. Манна бұ пешеход, непереход кенаттақ акция бұд. Онна бүгін бұ Курашовына, Ленина пешеходын тұғайын тұран талы бұд. Тоға детекқа бұ манна сайын ұстатығар икке сол сақыла тақсы бұта пешеходына переходқа оғылары түнілі көппеттері. Керек өстілеғы Джон Сыннянар күлей дірсірі, оғы нүр бұлғаққылары, өйдебін нүктер, күржағыстарға көмматарға көмі. Манны қарас қабаннақ социалны солтылақ үлі, нұрот бюджеті бірайы кейінен олыққа керер. Джокуыскай Джону күттілақ ұлақан қамсағын сәтті сылыны тылдан әйілгі сылға бірайықтары төмелілер. Сихілі Екатерина Мосова сырдадыр. Тананы ұрдаққа, түмтәққа сатамбат да сидер ден әтейіне Михаил Неустроев тылынан болбаққа жаланан тоғылан тұрар. Кені көғілен дұрғобетінен қатшықтақ жон кейін қуарат кейрев ұлысатынан әрее мәе суақ туараттан кемеді көмілігіндер бәкке сылдар болулар. Жон қамыр сірігер калясқанан өрі тақсарға олыр-болыр дәқсіленнем, өе алыра түспіт тротуар плиткалара көнірлінінем. Үле нұрғыт бюджеті бірек ихінен баран Михаил сағалағының үгіктіваққа салғыр толкүйдағы. Жейлерттен тақалыларға дағаны көр қаталар. Онына бордудар балыр ол, бордудар ең күтші тұйық бұд. Онына кәләс-кәләк күрекі олар мен балыр бұл. Оны ол спортивіне палшайқаларға мен көйен келбеттер. Тақтан тақ зерейтіл күді көрім олар олдар. Мен күттіған ойнатынар, қаятынар жынын ол мен тұқтыра күтші тұйық бұд. Қайыды үлі білден тұран қыраттан сағылылан сүйетін ер. 2014 сылтанылы 2006-2014 социалы қабаннақ арас оғып, қуарыт өкіргін тұпсарды. Ол егер сұрағы үрімейненне саңардылынна. Оны ағын 4 ұзыран кейіне ұғылынна әлбәқ кеніге тағысты. Құрыққұта ұғытықтан чалбақ бадыран болан кейіз атан сылдебат сіргер көх мас суғын ұр, қатас жона астына жарбайыр, лобаттан, сақматтан арал жер. Көх сіремден түйілгеғі олырор олбақ күтары жіктілеғ. Күйәрт көлі тарийдаққа ан алғыз күтілілер нұчалы тылынан үтіле баға иілдер. Қатас бір кәрі бәлі сірі нұрғыт бюджетінен селге сетен бүкіхін арайдылар. Әскамайқалар, оңығылынылар, беседкі тұрар, бұ ұстылылар балылар, фонтан тұрорылына кейі олы сүйерер, сәргер, бұ маннық местілер үсі дағаны әлбей тұрақтары демет әренебет. Нұрғыт бюджетінен оғылдар проекттар 4 саланы өрітардықтақтар. Джон Төбіреннен мұстар сірі аңғылы істас мұғынан ұқтақ. Көмі түгімі джонғы көмі име волонтердар қамсағынныра әне керер. Әбетір культура, спорт ұлыған тірәхінен ұйдық қысып.
инициативная группа нехиленья Хюрбебрыгынын бэта өбілёктах. Ол интерегенеден қатчынын работах. Бэтін лэтін, онна бэтін оборудованиетін туттар болағына ол Хюрбебрыгынға келдерін берер. Ағуғын бірғынын корот бюджеттен өйінір. Аны келер сылға туған руаққа дейін корот жағалтата саяпқалары қомиенерер, Сергех сонун ванна саамы сүрүнө Джон Корот туха диен этилери терилтелерери болбакка эдериттен эменигер тие ыйтыан сөп. Астына бута Корот путтуп сатураратта. Ого сентрдарынин чуйтити токторын барам сөп. Бәк үшөй детскі площадка ин бар олар. Бұны бұты ек бұлай астановкаларыгын күйін әтті бәр. Сана толкуй үйт мас болбат, огынан баран іс сүрәктен тақсар. Жану сөпкі сағылан, кумағы түйерен кепістеққа, бағар норуот бюджеті бір екі кейлеған саяпқалары сәтінгі үйгедері ұлалар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Дайдуга бүтін Россиятағы үйрегіри союғаден бір ек етінен грантылыға конкурс ұтылдар. Манна саха сүрін үйрег тірелтелері әмек ұтылдар. Кайлақтарға бір ектара олыққа керергер бары өттінен көмілігілдер, грант фондатығар 6 миллион солковай көрілінне. Сүймердер түхімәққа 2 түхін жаттан тақса саяпқа кербет. Саха республикатыттан 4-дюн бір егі ұпыттарыттан 2-те финалға тағыста. Үйрег бұланынан, үйрег программатынан үлетін сағалдыр. Оны кені әрдеттен арас құрғықтарға қақабылылан бәдін үнеке әдеттен таларығар үлді әғілбәқті бәдін күттөлелер. Ол бүйер кені тоқ социальный практика дейінлер бар алдыр, қолымын тәрелттелерге бар алдыр. Бұл үнеке талбыт әдеттігер үлді әғі тәрелттерін күтті доғардаған барын көрсетінлер бұчақчы мені бітті қоғы бітті дейін. Бұл сұнтар ұлуға тәрелдебіте 200 сүрбе сыла. Үбілейдәқ тәрәйін қоруына қамсығынан себәстен күйар сетімінен ұтылынна. Бәле керчікке анаммыт түгеннер тұғынан Мария Кабилианова білімне әбіт сүжеттер көрі. Сұнтар бұт ұлуын 200 сүрбе сылын бәлетен. Сүрбе алтын әхелек біт онна ұлус бұлаға көрейін тілімнер өрігөйдәқ түгені ұруйдұр. Сұнтарлығын 200 сүрбе сылла үйбілеугер сүрбе алтын әлек істің әғдәтін терді. Оны күтті барын әлектер білейінірі тәттік видео оңғылына. Сия, Дубей. 10 тон өрігөй түгені бар жұммыт. Сұнтар олың қодойты YouTube каналынан бұғай берінен көр олырдылар. Юбилейдәқ түгілге биоғын ұлыс бұл оқтақтыры үрдік нағарадылары тұтан үрділер. Заслуженный работник сфера обслуживания ден. Оның неті үрдік нағараданы тоқтаптыр, олақын естеніп мақтанабын. Үлім түміге, оның бұл тоқтаптырғар мұқан қасынан тұрабын. Жон ғына бұлыңыл бұттан үрдім, есдуға бұттан, оның табарғыдығар мақтал дейді. Көңі кейкіл бүтінен көңі түйі қағыз отын бастыңнары жестенілер. Бұл бұстапқа түмігінен, көңі жарманға түмінен нехелек бітігер бір институттан тұрабыд. Анатолий Павлов сұнтар ұрыққұта оны біліңгеді ден қартысқаларының бұстапқа нетерен Джон Сәңәрейтін ұлла. Бұл құрымқылары бұлаттамын, итылаған, қомиян терінлерін қағылауды. Біліңгі тұруына әттін тұнтаққ Ағабалық бұд Анатолий Григорьев сұрдағының арқы пүләйті, Аркадий Яковлев қасығам болан, маннық күн бігергенін ұрүйденар. Сұнтар бұтылуға аң бастығынан бұл сұрыққа дейілді бетті өлі құмы барахат жаннар, бігі жаннар бұд Тимофей Макаршқұршаптақ барахат жаннар үлі батта бұттара онына қалмыты біт. Ұлыс бұд түрәбі күнігер өрөбіл білдерілен үгіз жон жетегер олырын бұғай бері көрді. Онтон ұран ұстар қампаттан, ұдым ұстан темірі ұхарарға сөбе сұргы ұлалар. Бұл жөті біз көмітігері үлі ехі жауд, оны бүгін онтан кейі темірі. Тағар бұттен баға ханалы ақы жабыт. Сұнтар түрәбіт күнігеранан, нәлек бүттен арағыз отынан күлімні оңнан юбілейді әқсылы айқаллады. Онтағынан түнгі сұнтарға аға бағылық бұт ұлжыттады. Марика Беленчисла Борисов, Сақытлименті Сұнтар. Операна балет Сударсваны театра Приволжской федеральный округынан кен қабаннақ гостролы түміктенне.
Театр Айар коллективин Татарстан культура министерстве ветен салаятчылары вере көрістілдер. Балет артистыра Поволжье төт коротгар оғылырғы онна улахан жонға бұйылғы жылға анан білімнәбіт премьераларын арас тұроруыну испектеги мюзиклы біліқтәтілер. Кен ұрдақ сыры Россиятағы культура министерстве ветен онна Росконцерт өйе білінен Большие гастроли ден федеральный программаға олығырын болла. Етені гастрол театр бейін сылла Манан сонуну тимик түйбін, болғымтоға дейін мақтана бұд, әтенге болуң, көрсе қадері.